Wiedząc, że wielomian w od x równa się 3x do 4 minus 1 druga x do 3 plus 5x minus 4 oraz wielomian p od x równa się minus 2x do 4 plus 7x do 3 plus 1 trzecia x kwadrat minus 3x plus 1 wyznacz wartość wielomianu f od x równą 4 w od x minus 3 p od x. Aby wyznaczyć wielomian f od x w miejsce wielomianu W od x wstawiamy wartość tego wielomianu, a w miejsce P od x wstawimy, wstawimy wartość wielomianu P od x. Dostaniemy. F od x równa się 4 razy wstawiamy wielomian W od x. Ponieważ jest to całe wyrażenie, ma być pomnożone przez 4, więc dajemy je w nawias. I dostaniemy 3x do czwartej, minus 1, druga x do trzeciej, plus 5x, minus 4. Stawiliśmy wielomian W od x, teraz mamy minus 3. I mnożymy przez wielomian P od x. Czyli cały wielomian P od x umieścimy w nawiasie. Dostaniemy minus 2x do czwartej plus 7x do trzeciej plus 1 trzecia x do drugiej minus 3x plus 1. Teraz opuścimy nawiasy, czyli wszystkie wyrażenia znajdujące się w pierwszym nawiasie będziemy mnożyć przez 4, i każdy z wyrażeń znajdujących się w drugim nawiasie będziemy mnożyć przez minus 3. Dostaniemy f od x równa się 4 razy 3, 12x do 4, 4 razy minus 1, druga, dostajemy minus 2x do 3. 4 razy 5x to jest 20x i 4 razy minus 4, dostajemy minus 16. Teraz mnożymy przez minus 3. Minus 3 razy minus 2, dostajemy plus 6x do 4. Minus 3 razy 7, mamy minus 21x do 3. Minus 3 razy 1 trzecia dostaniemy minus x do drugiej. Minus 3 razy minus 3 dostaniemy plus 9x. I minus 3 razy 1 dostajemy minus 3. Teraz wystarczy tylko wyredukować wyrazy podobne. Zaczynamy od najwyższej potęgi. W najwyższej potędze jest x do potęgi 4, czyli mamy 12x do 4 plus 6x do 4. To nam daje 18x do potęgi 4. Teraz redukujemy x do potęgi 3, czyli mamy minus 2x do 3 i minus 21x do potęgi 3. Razem dostaniemy minus 23x do potęgi 3 x do potęgi drugiej występuje tylko raz, czyli mamy, przepisujemy minus x do potęgi drugiej. Teraz redukujemy x, czyli mamy 20x plus 9x, to nam daje plus 29x. I zostały nam jeszcze wyrazy wolne, mamy minus 16, minus 3, co nam da, razem daje minus 19.